¿Qué tal? Buenos días, buenas tardes o buenas noches en el lugar o país en el que te encuentres. Yo soy Egon para su canal Sismos Puño en Alto, donde les traigo todo lo que es la actividad volcánica y la actividad sísmica en la Ciudad de México. Y aquí les traigo la más clara evidencia de un video falso, de un sonido falso. Es fake lo de este video donde hace referencia a los sonidos que suelen salir del volcán Popocatépetl. Es completamente falso. Hashtag, nos vemos en los escombros.